Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu eleitores sira iha suku no munisípiu, bainhira tuir eleisaun podér lokál, vota ba feto. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o ezijénsia ne'e ba jornalista iha Hotel Timor, kuarta ne'e. Xefe Estadu hateten, daudaun ne'e feto asume kargu nu'udar xefe suku, xefe aldeia sai menus tebes kompara ho mane. Tanba ne'e iha eleisaun mai, vota ba feto sira hodi kaer podér lokál. Di'ak liu ha'u husu ba eleitór, buka hili mak kandidatu feto. Ha'u hatete ba governu, ba instituisaun hotu-hotu, tau feto ba kandidatu. Labele maioria mak mane. Loroloron pelumenus 50% feto. I agora daudaun ne'e xefe suku feto, ida ka rua de'it iha Timor-Leste. Xefe suku barak di'ak tebes, ema sira-nia servisu di'ak iha sira-nia suku, sira-nia aldeia. Karik iha eleisaun prezidensiál feto kandidata an, no prezidente rasik la kandidata an, nia sei haree hodi deside, la'ós haree ba feto, maibé haree ba ema ne'ebé iha kapasidade. Emerenciana Pinto, STL News.